Capitro 6 de la Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll. Tradukita de E.L. KEARNEY. Tio ĉi estas LibriVoxa sonregistraĵo. Ĉiuj LibriVoxaj sonregistraĵoj estas publikhavaĵaj. Por pliaj informoj aŭ por volontuli, bonvolu viziti LibriVox.org. Sonregistraĵo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll. Capitro 6. Pri la porkinfano. Kelkan tempon ŝi staris senmove, fikse rigardante la dometon kaj konsiderante kion ŝi faros. Dum ŝi ankoraŭ staris dubante, subite el la arbaro alkuris livrevestita lakeo. Nur pro la livreo ŝi konkludis ke li estas lakeo. El la visaggio ci estus nominta lin fiscio. La nove veninto laute frappi sur la porton per siai manarticoi, cae malfermis al li alia livrevestita lakeo, havanta rondan visagion cae grandain ranoculoin. Alicio ancau rimarcis che ambau lakeoi havas la haroin pudritain cae buclitain circau la tutta capo. Char si tre volis scii cio casos inter ili, si stel marsis ella arbaro por subausculti ilin. Comencis la fish lakeo, livrante el sub la braco grandegan letteron prescau egale grandan cun si mem. Li diris per solena vocio: Por la ducino, la cara damo invitas sin por croquet ludo. La ran lekeo ripetis per same solena vocio, nur iom shangiante la vortordon. Do la cara damo, kiu invitas por croquet ludi la ducinon. Tiam ambau profunde clinisin, ca iliai buclaroi interligigis. Ce tio, Alicio tiel laute ecridis, che si devis recasisin en la arbaron, pro la timo che ili audos sin. Ciam si de nove stel rigardis alla dometo, la fish lakeo jam antaue malaperis, cae la alia sida sur la grundo, antau la porto, cae rigardas malintelligente la cielon. Alicio pasis antauen, cae frappis malcurage sur la porto. Tutto ne utilas frappi, diris la lakeo, caien du causol. Unua, char vi staras ce la sama flanco kiel vi, cae due, char tia interne oni tiom bruas che neniu povus audi la frapon. Bon volu do diri kiel mi povos inigi, diris Alicio. Eble iom utilus ke vi frapu, la lakeo diris, tutte ne attentante sian demandon. Se la pordo starus inter ni. Exemple, se vi estus interne, vi povus frapi, cae mi ja povus aligi vin. Dum li parolis tiuin vortoin, li rigardis sencese la cielon, cae pro tio Alicio opiniis, che li estas tre malgentila. Sed eble li ne povas ne, si pensis en si, char jen liai oculoi staras prescau ce la verto. Tamen, malgrau tio, li devas respondi demandoin, cae si ripetis laute, Kiel mi povos enigi? Mi sidados tie ci, la lakeo diris, gis mordau. En ci tiu momento, la dompordo malfermigis, cae oni jettis for grandan teleron celanta lian capon. Ci nur ectusis al li la nason, cae dispecigis contra la plei apuda arbo. Au eble post morgau, la lakeo daurigis per sama tono, quasau nenio ocasis. Kiel mi povos enigi? Alicio jam la trian foion, cae prescau colere demandis. Ciu iam vienigios, diris la lakeo. Tio ja estas la unua demando. Sendube, tamen
Alicio ne ŝatis ke oni tion diru. Ŝi kolere diris al si: "La ĉi tieaj kreitaĵoj ja argumentas netolereble, frenezige." Al la lakeo ŝia silenta indigno prezentis bonan okazon por ripeti kun variaĵoj la antaŭan diron. "Mi sidos tie ĉi," li diris, "interrompe aŭ sen interrompe dum multaj tagoj." "Sed kion mi devas fari?" diris Alicio. "Cion, cion anvi volas," diris la lakeo, kaj komencis fajfi. Alicio perdis la paciencon. "Ho, tute ne utilas paroli al li," diris ŝi. "Li ja estas sencerbulo." Dirinte tion, ŝi malfermis mem la pordon, kaj eniris. La pordo kondukis rekte en grandan kuirejon, kiu estis laŭ ĝia tuta longo plena je fumo. Jen en la mezo, sur tri pieda skabelo, sidas la dukino vartante infaneton. La kuiristino kurbiĝas super la fajro, kaj ĉirkaŭ movas per granda ferkulero la enhavon, kredeble ian supaĵon, de unu granda kaldrono. "Tiu supo certege enhavas tro da pipro," diris al si Alicio, pro konstantaj ternexplodoj, apenaŭ ŝi povis eligi la vortojn. Eĉ la dukino ternis ne malofte. La infano senĉese aŭ ternis aŭ plorkriegis. Kaj en la kuirejo ne ternadis nur la kuiristino. Kaj unu granda kato, kiu sidas apud la fajrujo, kaj grimacas kun la buŝo etendita de unu orelo ĝis la alia. "Bonvolu, mi petas, klarigi al mi," Alicio komencis timeme, ĉar ŝi iom dubis ĉu estas laŭ bonmoroj, ke ŝi parolu unue. "Pro kio via kato grimacas tiamaniere?" "Ĝi estas ĉeŝa kato, kaj jen kial," diris la dukino. "Vi porco!" Ŝi parolis la lastajn vortojn kun tia subita forto ke Alicio eksaltis, sed ŝi tuj komprenis ke la dukino alparolas ne ŝin, sed la infanon, do ŝi refariĝis kuraĝa kaj daŭrigis: "Ĝis nun mi ne sciis ke la ĉeŝa katoj ĉiam grimacas. Mi eĉ ne sciis ke ili havas tian kapablon." "Ĉiuj havas la kapablon," diris la dukino, "kaj la plimulto praktikas ĝin." "Mi mem ne konas eĉ unu praktikantan," diris Alicio, eksentante kun ĝojo ke jam fine komencas por ŝi vere interesa konversacio. "En tiu okazo oni povas certigi ke vi tre malmulte konas," akre respondis la dukino. Ĉi tiun diron Alicio tute ne ŝatis, kaj tuj eksentis fortan deziron proponi alian temon. Dum ŝi penis trovi ion taŭgan, la kuiristino levis la kaldronon for de la fajro kaj komencis vigle ataki la dukinon kaj la infanon. Komencante per la fajriloj, ŝi ĵetis sur ilin ĉion atingeblan, ĉion ĵeteblan. Flugis tra la aero unu kaserolo, kai kelkai pladoi, kai kvazau hailis per teleroi. Tiuin exterordinarain jetajoin la dukino ne attentis. Ec ciam ili frapis shin, kai la infano jam antaŭe tiel forte kriegis, ke oni ne povis ciigi, ĉu ĝi ricevas vundoin au ne. "Ho, rigardu, zorgu, mi petegas la infanon," Alicio ekkriis. Ŝi saltadis agonie. "Ho ve, oni fortrancios la amindan nazeton," char en tiu momento granda caserolo preter flugante minacis por porti gin. "Se ciu volos attendi nur siain aferoin," diris la dukino per rauca malagrabla vocio, "la mondo rondirus multe pli rapide." "Cai tio ja estus nur mal utilo," diris avide Alicio, profitante la ocason montri sian astronomian instruitetson. "Ni consideru kiel terure tio efficus sur la tagdauro.
la tero turnigas en la dauro de dudek kvar horoj, sedo circau la axo. Si parolas pri axo, diris interrompante la dukino. Do per axo de haku al si la capon. Alicio, ne sentimo, observis la cuiristinon, por sciigi ciu si volos plenumi la dukinan ordonon. Sed la cuiristino clopodadis pri la supo, cae shaine ne auscultis. Sekve Alicio curagis daurigi. La dauro estas dudek kvar horoj, mi credas, au ciu eble dek du. Mi... Huh! Pri tio vi ne enuigu min, diris la dukino, char nenia mi povis toleri la ciferacioin. Cai si recomensis varti la infanon, cantante algi stranga spezzan lul canton. Cai ce ciu lini fino, si forte scuis la compatindan etajon. Vi forte scu la infanon et tractu condolence, vi diges gi ternante planon chagreni vin intense. Choro en ciu parto prenis la cuiristino cae la bebo mem. Wow, wow, wow! Dum la dukino cantis la duan verson, si forte cae daure jetadis la infanon supren cae recaptis gin. Cae la compatin duleto tiel forte criegis che Alicio appena povis audi la vortoin. Mi devas la infanon scui cae bati ciam ternas, char li la pipron povas giuiam longe ligin lernas. Choro. Wow, wow, wow! Jen, se al vi placas, vi povas varti gin, diris la dukino al Alicio quasau jetante la infanon al si. Mi devas pretigi min por la croquetludo ce la damo. Cae si eliris rapide la ciambron, la cui ristino, en la giusta elira momento, jettis contra si grandan casserolon, sed gi maltrafis. La infano estis strang forma creageto, ciu etendis la bracoin cae cruroin en ciu directo, ciel marstelo, pensis Alicio, do apenao al si prosperis captigin. Tui post la capto si rimarcis che gi puf-pufas ciel locomotivo, cae alterne duobligas cae rectigas sin. Sekve, dum la unuae minutoi, Alicio apenao povis tenigin, baldao, tamen ciel trovis che la unu nora metodo tauge vartigin estas tordi la corpon en bant formon, cae premteni dextran orelon cae maldextran piedon, porce gine malligusin. Tion farinte, si forportis gin for de la domo. Se mi ne forportos ci tiun infanon, oni certe mortigos gin pos ne multae tagoi, do, se mi ne forprenus gin, mi estus mem culpa jela mortigo. La lastain vortoin Alicio diris laute, cae le etajo, ci jam de longe cesis terni, responde, porc blecis. Si ne devas grunti, diris Alicio. Tio ja estas tutte maltauga rimedo por esprimi la sentoin. Sed denove la infano gruntis. Sekve Alicio tre seriose observis la visagion, por vidi kio estas al gi. Sendube gi havis tre porcan nason, kiu pli similis al porca nasego ol al hombeva naseto. Ancau la oculoi farigis tre malgrandai, cae entute Alicio ne shatis la nunan shainon. Eble gi nur plor crietis, si pensis cae denove rigardis en la oculoin, por vidi ciu enestas larmoi. Larmoi ne enestis. Se vi intensas farigi porceto, diris si seriose, mi tui cesos prisorgi vin. Vi attentu tion. La porcinfano de nove plor cris, au plor plecis, ne eble estas paroli precise, cae dum quelca tempo ili iris silente. Alicio jus comencis pensi en si, do cion fari pri tiu ci creitajo ciam mi reheimigios? Ciam de nove gi gruntis, gruntis tiel forte cae tiel porce, che si derigardis, mirigite, ec timigite en gian visagion. Oni jam ne povus dubi plu, jen porcido,
vera porcido, si tui sentis che estus absurde portigin plu. Do si mallevis la besteton, cae vidis gin, tui post la mallevo, fortrotti tranquille en la arbaron, cae jen por Alicio granda sensorgigo. Char, diris si, ciam gi estos plu crescinta, gi farigius terrore malbella infano, quancam nun, se oni nomos gin porco, gi tre bone aspectas. Si comensis pripensi aliaen infanoin de si conatain, cioi pli bone taugus ciel porcoi, cae jus diras al si, se nur onis cius la metodon shangi ilin, ciam subite si exaltas mirigite, jen, tutapude, sidas sur arbo brancio, la cesciacato. Signoro cesciacato? Si comensis malcurage, char si ne povis coniecti ciugi shatus tion formon, au preferus via cata mosto. Tamen, char gi nur grimatsis pli amplexe, Alicio concludis, che gis nun gi ne offendigis, si do daurigis. Ciu vi affable diros al mi petas, lau ciu directo mi devas iri de tie ci? Tio, iom dependas de la loco ciun vi celas, diris la cato. Ne tre grave al mi cien, comencis Alicio. Sekve, ne tre grave, en ciu directo vi iros, interrompis la cato. Se nur iun locon mi atingos, Alicio daurigis, ho, iun au alian vi nepre atingos, respondis la cato, se nur suffice longe vi marshos. Alicio confessis en si, che tion oni ne povas nei, do si experimentis alian demandon. Ciai personoi logias proxime de tieci? En tiu directo, diris la cato, circa svingante la dextran antau piedon, chapelisto logias, cae en jena, montrante per la alia, logias mart leporo. Vi visitu ciun ein? Ambao estas frenesae. Sed mi ne volas renconti frenesuloin, diris Alicio. Ho, tion vi ne povas eviti, respondis la cato. Ce ni, ciu estas frenesa, sen escepte, mi estas frenesa, ancao vi! Ciel vi scias che mi estas frenesa? Alicio demandis. Nepre, diris la cato, char alie vine venus tien ci. Shainis al Alicio, che tio tutene estas pruvo. Tamen, preter la sante sin, si demandis, cae ciel vi scias che vi estas mem frenesa? Por comensi, la cato respondis, vi consentas che hundoi ne estas frenesae? Yes, mi povas consenti al tio, diris Alicio. Nudo, la cato daurigis, la hundoi graulas ciam ili estas colerigitae, cae svingas la voston ciam gioigitae. Mi, contraste, graulas gioigite, cae colerante svingas la voston. Ciu do mi ne estas frenesa? Al tio mi ne consentas, Alicio tui respondis, char ne per graulo la catoi esprimas plezuron, lau mi, ilia maniero esprimi plezuron, estas tre dolcia murmuro. Vi gi nomu lau via prefero, diris la cato. Ciu hodiau vi croquet ludos ce la damo? Tion mi tre shatus, Alicio respondis avide, se gis nun mi ne ricevis inviton. Vi tie vidos min, diris la cato, cae malaperis. Tio ne multe surprisis Alicion, si ja jam alcutimigis al strangae occasoi. Dum si rigardas la locon, cie antaue sidis la cato,
ci subite reaperis. Pardonu, ci diris, kio casis je la bebo, prescao mi forgesis demandi. Farigis porceto, Alicio respondis tre tranquille, quasau la cato revenis laula ordinara ven maniero. Mi credis che tio ocasos, diris la cato, cae de nove malaperis. Iom da tempo Alicio staris attende, credante che si eble revidos gin. Poste si comensis iri en la directo della loco quie, laula cato, logias la martleporo. Chapelistoin, si diris al si, mi jam conas, do la martleporo estos por mi multe pli interesa. Cai char ni jam havas maion, ci eble ne estos furiosa, au almenau mal pli furiosa ol en marto. Dirante tion, si supren rigardis, jen de nove la cato sidis sur arbo brancio. Ciu vi diris porcon? Au forcon? Diris la cato. Porcon, respondis Alicio, cae mi multe preferus, se ce sequantai alvenoi, vi bon volus aperi, cae malaperi, mal pli subite. Tiu subitezzo via, estas por mi vere capturniga. Lau via placio, diris la cato, cae tui ec malaperis tut mal rapide, comenzante per la vost pinto, cae finante per la grimazzo, ciu restis quelcaen momentoin, post ciam la cetera corpo malaperis. Nu, pensis Alicio, tre ofte mi vidis caton sen grimazzo, sed grimazzo sen cato? Jen la plei curioso obiecto cion mi iam vidis en la tutta vivo. Irinte antauen quelcaen pasioin plu, si ecvidis la domon de la martleporo. Si credis, che tio ci certe estas lia domo, char la du camentuboi havis la suproin en formo de longai oreloi, cae le tegmento estis covrita per felo. La domo estis multe pli granda ol la ducina. Sekve si ne curagis al proximigi, cis si mordetis iom de la maldextra fungopezzo, cae altigis sin cis proximume 70 centimetroi. Havante tiun altezzon, si marsis recte alla domo, sed si ancora iom timis dirante al si, malgrau cio, gi povas esti furiose frenesa, prescau mi volus esti irinta ce la chapeliston. Fino de chapitro 6. Son registrajo farita de Nicholas James Bridgewater, en Forgeside, Blaenavon, Cymrio.